恭喜发财，新年快乐，年年如意。บ่าสวัสดีคุณที่ทำไมมาการชนะยังบ้านไงดิฉันนำหมู่ไฮมันออกเนี่ยแปะปอนหนึ่งเราได้โจชามจันกับเราเจียทไงแซนดอจึงถูกนะแต่ตาอย่างเธอเหมือนคราเตอร์ฮองซุยลาวจึงออกเนี่ยแต่ตาโจซายืนแซนแบบไม่เติบลาวไอโรซีแบบไม่เติบลาวแต่ไงดิฉันนำหมู่ไฮมันออกเนี่ยน้องแปะปอนหนึ่งเครื่องสการะน้องกาแซนថ្ងៃដកជំធូក៏ដូចជាថ្ងៃសែនចូលឆ្នាំចិនអញ្ចឹងគ្រឿងសក្ការៈទាំងអស់នេះមានច្រើនប្រភេទឥឡូវហ្នឹងគឺដោយសារប្រទេសយើងអភិវឌ្ឍហើយក៏ដូចជាបងប្អូនរកស៊ីរីកលូតលាស់ជាប្រចាំថ្ងៃថ្ងៃទៅថ្ងៃអញ្ចឹងយើងតែងតែមានជំនឿអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងជំនឿអ្នកមានតែគិតថាយើងមានគ្រូផ្សេងគ្នាណាអ្នកនាងគឺមានចិនសែផ្សេងគ្នាចិនសែមកពីខាងសិង្ហបុរី ហុងកុង ម៉ាឡេក៏ដូចជាចិនសែនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងការជឿទុកចិត្តទៅលើចិនសែមួយមួយក៏ដូចជាទំនៀមទម្លាប់ជំនឿតាមប្រពៃណីក៏ដូចជាតាមដូនតាយើងមកគឺមានលក្ខណៈខុសគ្នារៀងៗខ្លួនទៅតាមគ្រួសារនីមួយៗបាទអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើការបកស្រាយពាក់ព័ន្ធនឹងថ្ងៃដកសែនជើងធូក៏ដូចជាសែនថ្ងៃចូលឆ្នាំចិនគឺខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសមាធិ3សូមអញ្ជើញក៏ដូចជាតម្លើងខ្លួនឯងគឺជាគ្រូធំណាអ្នកនាងគឺសូមសមាធិបន្តិចបាទអរគុណច្រើនគឺការសមាធិនេះគឺដើម្បីនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយខុសឬក៏ដោយប្រការណាមួយគឺសូមអធិស្ឋានតតមិត្តទាំងអស់គ្នាក៏ដូចជាបងប្អូនខ្សែខ្សែសមាជិកក៏ដូចជាគ្រូធំឬគ្រូតូចផ្នែកចិនសែគឺបើសិនជាមានការបកស្រាយទៅខុសសូមអធិស្ឋានទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំនេះគឺការមានខ្លះត្រូវខ្លះខុសគឺតាមប្រភេទឬក៏ដូចតាមទំនៀមទម្លាប់បងប្អូនខ្សែស្រឡាយចិនក៏ដូចជាគ្រូចិនសែគឺជារួមទៅគឺគ្រូចិនសែទាំងអស់គឺគ្រូខុសគ្នាការរៀបចំផ្ទះសម្បែងក៏ដូចក៏ខុសគ្នាដែរអញ្ចឹងការសែនលំដាប់ផ្នែកសែនទៅឲ្យដូនតាយើងក៏ខុសគ្នាទៅតាមភេទគ្រួសារក៏ដូចជាជំនឿចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងជំនឿបងប្អូនអរគ្នាទៅតែគិតនឹងពិចារណាជឿជំនឿគឺយើងត្រូវតែគិតថាតើយើងធ្វើបែបហ្នឹងត្រូវតើយើងធ្វើបែបនេះទៅវាខុសឬក៏យ៉ាងណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនអញ្ជើញលោកគ្រូចិនសែមកពីខាងហុងកុងឬក៏ចិនម៉ាឡេឬក៏តាមផ្នែកណាក៏បានដែរក្រឹមចិនសែមួយក៏ថាបែបនេះរៀបចំបែបនេះទៅតាមបែបនេះប៉ុន្តែឯក្រុមផ្សាយមួយទៀតគាត់ប្រាប់ថាបែបនេះខុសហើយបែបនេះទៅត្រូវអូខេអានេះត្រូវអាចេះខុសហើយអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់ទៅតារៀបទៅតាមខ្ញុំចេះវិញអញ្ចឹងនេះគឺជាអរិយាបថក៏ដូចជាទៅតាមប្រពៃណីក៏ដូចជាតាមគ្រូបាអាចារ្យដែលគាត់រៀនសូត្រក៏ដូចជាគាត់បានរៀនសូត្រចេះដឹងពីមុនមកតាមគ្រូនីមួយៗហ្នឹងបងប្អូនជំនាញរបៀបទៀតគឺការរៀបតាមចិនសែគឺទៅតាមប្រភេទចិនសែអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងតែគិតនៅពេលដែលយើងអញ្ជើញចិនសែមួយមករៀបចំផ្ទះសំបែងគឺយើងត្រូវតែទុកចិត្តថាចិនសែនឹងគឺល្អណាហើយយើងត្រៀមទៅតាមគាត់ទៅគឺយើងត្រូវតែគិតថានៅពេលដែលរៀបតាមគាត់ហើយតើគ្រួសារបងប្អូនយើងរីករួចលាស់ឬក៏នៅដដែលឬក៏កាន់តែបណ្ដាជាមុនអញ្ចឹងយើងត្រូវតែគិតជឿទុកចិត្តទៅលើចិនសែនឹងបើគាត់រៀបទៅត្រូវមួយខែពីរខែក្រោយគឺយើងរកស៊ីឡើងអានឹងអូខេណាអូខេគឺចិនសែដែលយើងរកនោះគឺត្រឹមទៅតែម្ដងបងប្អូនប៉ុន្តែបើរៀបទៅមួយខែมันមានអ្វីកើតឡើងទេណាបងប្អូនខែទី2ខែទី3ចាប់ផ្ដើមមានបញ្ហាក្នុងផ្ទះខែទី4បញ្ហាទៀតខែទី5បញ្ហាទៀតនឹងជាបញ្ហាណាអញ្ចឹងយើងត្រូវតែគិតថាតើតើតាប់ពីថ្ងៃដែលយើងរៀបចំផ្ទះសម្បែងមកតើមានអ្វីកើតឡើងហើយចិនសែមួយទៀតក៏រៀបចំទៅត្រូវខែទី1ឡើងបន្តិចខែទី2ចុះបន្តិចហើយខែទី3ឡើងបន្តិចវិញខែទី4ចុះបន្តិចខែទី5ឡើងទៅអានឹងហើយដែលគេហៅថាចិនសែមានទៅចំត្រឹមត្រូវមូលហេតុទី1បងប្អូនត្រូវតែគិតគ្រួសារនីមួយៗផ្ទះនីមួយៗគឺខុសគ្នាអ្នកខ្លះគឺផ្ទះវិឡាអ្នកខ្លះគឺផ្ទះខ្ទមធម្មតាហើយឬក៏អ្នកខ្លះទៀតផ្ទះល្វែងប៉ុន្តែគេមើលទៅតាមបងប្អូនក៏ដូចជាកូនចៅគេតើគ្រួសារនឹងមានកូនច្បងជាកូនប្រុសឬក៏កូនច្បងជាកូនស្រីហើយតើតើគាត់មានកូនប្រុសប្រមាណអ្នកកូនស្រីប្រមាណអ្នកបន្តមកទៀតគេរៀបចំមួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធនឹងចៅប្រុសចៅស្រីស្រុកទាំងអស់មានប្រមាណអ្នក
chẳng cứ cứ riết tụ tạm nưng tiệt mần mên chi ta cứ riết riết tê chẳng sai khác cứ quọt riên tọ khía mọ cứ quọt mên background ha mên krưh mụl thang krưh chi phlâu ca chẹ sạ chi ha mần mên chmnẹh đâng 100% ha nhận không chẳng ai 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 phai yol ban ba tae tru khlang chẳng sai khác cứ chẹt pụt bọt chẳng cứ đạ tụ cứ trâu tae mọ ba chẳng chẹn sai một một có tae tae mơ nha vi phiệp គូកូនថាតើគ្រួសារនឹងមានបងប្អូនប្រមាណអ្នកស្រីប្រមាណប្រុសប្រមាណជាកូនច្បងក្នុងគ្រួសារជាប្រុសឬក៏ជាស្រីអញ្ចឹងដូចខ្ញុំប្រាប់អញ្ចឹងគឺលោកគ្រូចិនសាមួយមួយគឺតែងតែរៀបចំទុកដាក់ផ្ទះសម្បែងគឺខុសៗគ្នាទៅតាមប្រភេទផ្ទះរបស់យើងគាត់ត្រូវតែវាស់ខ្លោងទ្វារផ្ទះថាតើហុងស៊ុយគ្រប់អត់ណាឧទាហរណ៍ថាហុងស៊ុយឡើងគឺចាប់ពីលើសពី5ទៅ6 7 8 9គឺជាហុងស៊ុយខ្ពស់ក្នុងការរៀបចំផ្ទះសម្បែងទាំងខ្លោងទ្វារទាំងអ្វីទាំងអស់គឺយើងលោកពីលេខឡើងណាបងប្អូនអញ្ចឹងបងប្អូនទៅតែពេលដែលយើងទិញផ្ទះយើងទៅតវាស់នៅទំហំខ្លោងទ្វារយកហុងស៊ុយខ្ពស់លេខខ្ពស់មួយទៀតគឺការរៀបចំទុកដាក់ទេវតានៅក្នុងផ្ទះឬហៅថាប្រភូមិផ្ទះបើតើយើងគួររៀបរបៀបម៉េចគ្រួសារខ្លះគាត់រៀបទៅគឺមានខ្ទមណាគ្រួសារខ្លះអត់ទេគឺតម្រូវឲ្យមានលក្ខណៈថារៀនទេវតាហើយគឺអត់មានចិញ្ចាំងអីទាំងអស់ហើយគ្រួសារខ្លះទៀតគឺគាត់មានតោខាងមុខផ្ទះណាគឺជាអ្នកដែលមានអំណាចដល់ life ហ្នឹងស្ដេចតោក្នុងព្រៃអញ្ចឹងគឺជាពណ៌មាសតំណាងឲ្យហៅថាអំណាចក៏ដូចជាបញ្ជានៅឧបទ្រពចម្រៃក៏ដូចជាការឆុងណាគឺពេលដែលមានអស់គ្នាមានតោខាងមុខផ្ទះគឺលក្ខណៈបញ្ជាឆុងមួយទៀតបងប្អូនត្រូវតែមានតាមទៅទឹមដើមឫស្សីនឹងតាមដងណាគឺមាន3ប្រភេទនឹងដើមនឹងណាគឺលក្ខណៈថាបញ្ជាឆុងក៏ដូចជាធ្វើឲ្យផ្ទះយើងមានពលឺក៏ដូចជារឿងរកស៊ីឡើងរករស់នៅសុខសប្បាយអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែគិតកន្លែងនឹងទាំងអស់នឹងណាអញ្ចឹងថ្ងៃដកសែនជើងធូបនឹងគឺមាន6ថ្ងៃអ្នកនេះណា6ថ្ងៃ6ថ្ងៃគឺចាប់ពីថ្ងៃទី18ឆ្នាំ2020នឹងណាខែមករានឹងរហូតដល់ថ្ងៃចូលឆ្នាំចិនតែម្ដងថ្ងៃទី24អញ្ចឹង18 19 20 21 22 23 24អញ្ចឹងយើងមាន6ថ្ងៃក្នុងការសែនដកជើងធូបសួរថាថ្ងៃទី18គឺជាថ្ងៃសៅរ៍ណាចុងខែហ្នឹងគឺថ្ងៃសៅរ៍ឧទាហរណ៍ថាយើងរវល់តើយើងធ្វើថ្ងៃណាបានអត់អញ្ចឹងយើងមានរយៈពេល6ថ្ងៃក្នុងការបោះសម្អាតក៏ដូចជាថ្ងៃសែនដកជើងធូបយើងមាន6ថ្ងៃគឺយើងដាក់ថ្ងៃធ្វើថ្ងៃណាក៏បានដែរប៉ុន្តែគឺយើងធ្វើនៅពេលព្រឹកណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងការសែនដកជើងធូបនោះគឺសែនអញ្ចឹងហើយប្រដាប់ដែលត្រូវដកសែនជើងធូបនោះអត់មានអីច្រើនទេបងប្អូនគឺមានតែមន់មួយមន់ស្ងោរហើយយើងមានសាសេដូចជាយឺហឺពងទានិងសាច់ជ្រូកស្ងោរនិងសាច់ជ្រូកបីជាន់អញ្ចឹងយើងមានប៉ុណ្ណឹងហើយនៅផ្លែឈើបន្តមកទៀតបងប្អូនត្រូវតែមានស្រាណាសាសអញ្ចឹងគឺមាន5កៅចំពោះកន្លែងជាញឹមផ្ទះណាហើយតាមលោកតាមម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីគឺមាន5កៅអញ្ចឹងគឺកៅមាសណាឆ្នាំនេះគឺទេវតាឆ្នាំនេះគឺមាសទាំងអស់ណាបងប្អូនហើយចំពោះកដាសែនរបស់ទេលោកតាគឺនេះណាលោកតាដែលហៅថាតោគីតោគីគឺលក្ខណៈមួយគឺមាសមកផ្ទាំងទេមាសមកផ្ទាំងហើយបើសិនជាដូនតាជាដូនតាយើងគឺប្រើកដាសនេះណាបងប្អូនកដាសផ្សេងគ្នាណាអានេះសម្រាប់លោកតាហើយនេះគឺសម្រាប់ដូនតាអញ្ចឹងគូថាសួរថាតាលោកតាហ្នឹងគឺយើងដាក់ប្រមាណសន្លឹកទៅតាមចិនសាយមួយមួយចិនសាយខ្លះគឺមានយន់ពីក្រោមហើយគឺមានលុយដុល្លារជាពណ៌មាសណាឆ្នាំហ្នឹងជាពណ៌មាសហើយចិនសាយខ្លះគេថាដាក់តែกระดาษបានហើយប៉ុន្តែខ្ញុំឲ្យ recommend អ្នកនេះណាกระดาษសែនហ្នឹងគឺกระดาษសែនតូចនេះណាกระดาษសែនសម្រាប់ដូនតាគឺនេះគឺដូនតាគឺយើងមិនមែនយកกระดาษនេះមកដាក់ទេណាគឺក្របបានតាមខ្លួននេះក្របបានតាមផងនិងក្របបានកំប៉ុងកឡោជើងធូបគឺពណ៌មាសរបស់ឆ្នាំនេះសួរថាបងប្អូនខ្លះគឺមានផ្ទះលោកតាហ្នឹងគឺធ្វើជាឈើតើត្រូវដូរអត់អ្នកខ្លះទិញឬញូឬក៏ឈើមានតម្លៃតើត្រូវដូរអត់បើសិនជាគេមានលុយបងប្អូនណាក៏មានលុយគឺគេប្រដូរណាដូចពណ៌មាសរបស់ឆ្នាំនេះគឺជាពណ៌មាសតាមផ្ទះលោកតាលោកតាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនេះគឺមាសទាំងអស់ស្មានតែរហូតដល់ពណ៌មាសហើយចំណាយឯកែវទឹក
rồi cái cao xa là bao tam chặt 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 đấy có bò mi này bò bò ở nếp bò mi thấy sông bay đồ lá bò bò ở nếp cứ đồ lá mà rồi nè cái trọc bạt cả lò nấm cứ ở chân sai khác cứ đầm rỡ ấy bò ồn nấm ai prau chỉ bò mi rồi chín năm nấy cứ chín năm thiệt mi bò ồn cứ đồ lá bò mi con tay và dương nó bắt bàn dương ai prau chỉ nhung được bàn ọt thắp bàn được kia bò ồn bàn tay con tay mình rơi chỉ muốn được thiệt mi tập bằng ai vấn đề nhưng riêng của mình ai bom ôn học nên trop tập bàn đi mỗi bàn này bà tập tổ kim đi bàn này cứ cả trop nó cứ phần sẽ là bom ôn lá cứ tinh mà ăn được quạt miền lưới nhá quạt đạn chân ôn tam mà đòn đi quạt tinh lưới đạn phần bập tầm bảy ai lục tá khắp u bom ôn lá quạt hà ở chỗ đồn chúng ta nằm lục tá thôi tại khắp u chết quạt đạn mỏng bom ôn cứ ở chỗ đồn chúng ta đạn mà tổ lục tá đại bùn tổ pram tổ được pi tổ hiện tại và mình học tê nên bằng ôn không cài cho không bằng quạt hơi anh sang thương chúng mua tổ kim linh cái đàn lục ta đi bằng ôn hoặc tay cũng muốn sản lập ba này nhé muối pí bảy bốn trăm trăm muối trăm pí trăm bảy trăm bốn và trăm bốn đấy cứ chỉ lấy hong suy khu sinh kế không chấm nong lấy hong suy rồi bỏ chân mình lấy làm muối làm pi làm bấy làm buồn chân lấy làm buồn đấy cứ chuyển lấy không suy khô chỉ kê rồi bỏ chân chân bong ốm rót cả đám nên anh mang làm buồn sẩn lập nhé bong ốm trọc bát là bong lục ta làm buồn sẩn lập nơi cao lục ta mà chặt tật mà chặt đấy lục ta mà chặt tật mà chặt đấy làm buồn mà ông làm buồn cả lo dương thu là bao dương co làm buồn này bong ốm làm buồn này con tai bong ốm ta khi ông trong đạn cả lo dương thu này khô chỉ kê đi nó đưa con lục ta này khu sư thạp bàn ọt tha mình mém tha làm bàn tê bóng ổn á chân cư dân anh đạp bàn cho anh bàn con tay xôn bóng ổn rộp rộng buôn chỉ nịnh bóng ổn rộp rộng buôn lục ta rộng buôn chắc tặng chắc đây rộng buôn cả lo chương thu rộng buôn tỏ mong tiết bóng ổn trong đại khu chỉ nữ tiết xôn bóng ổn rộp rộng buôn chẳng đặc tiết muối phí bấy buôn rắm rắm muối rắm phí trầm bay trầm buồn nè trầm buồn sẩn lặng đang hói bom ôn đặt trop còn to nên chê trầm buồn sẩn lặng nè trầm buồn sẩn lặng chẳng trầm buồn pi đóng đắp trầm bay sẩn lặng đắp trầm bay bom ôn rob lấy lấy mũi lấy trầm bay bom cho kia nâu tai thì lấy trầm buồn nè bom ôn cứ lấy trầm buồn bom ôn trong đặt mình to của bạn này tai xôm thưa mấy ao y chay đây trầm buồn chạy ở tay nâng rạp buồn bông ôn rộp rạp buồn tiệt muối phí bấy buồn rám rạp muối rạp phí rạp bấy rạp buồn nát rạp buồn con to mong bông ôn chôn đặng đồng biệt con to tiệt nè chân cần ăn lục tá lò hôn đó khu hết bông ôn khu hả chân xua tha bà mán rạp buồn bấy đón cứ mập hay rạp phí chắc mà phải làm pi đầy pi nâng đầy làm pi bông cho kia còn nơi ta đầy làm buồn bông ôn đã làm buồn sẽ lập to tiết còn nơi ta đầy làm buồn còn lại cứ sam sẽ làm buồn sẽ lập tranh đầy làm buồn chẳng bông ôn ta tại cất nè hong suy chân cứ đầy làm buồn chỉ đầy khu chính kỷ chẳng cả lại nắng cứ nhom sâu mày bông ôn đã ta làm buồn sẽ lập bà này nhé lúc ta làm buồn bông chưa thu dương làm buồn cứ bà này còn lại chắc cứ không suy lá rồi bọn bọn mẹ mẹ thác đạc thiếp đạc khu ấy để cứ ai đây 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 đừng phải buồn chứ trong đạc khu của bạn bằng tay xôn ai đạc ai trong phải buồn ai chanh phải buồn đọc rằm ấy có phải buồn mập hay phải phá có phải buồn xa phải buồn có phải buồn đạc phải buồn tiếp lại của bạn chắc cứ bọn bọn chạy đạc đừng phải buồn toán bóng ổn á, cứ chi ở hong suy là bóng ở chặt tận chặt đây. Hai ca đọ sàn đọ trường thu nằng cứ trường thu dương tục tập ram thọ say tề, nát bóng ổn, ram thọ say nơi cặp bóng trường thu nằng. Hai cặp bóng trường thu nát rơi tại miền đất chịu bóng ổn á, đất chịu. Cặp bóng trường thu dương thon mà đá cứ bóng trận đấu chúng ta cứ mù tờ đằng đó nó mù bằng miền đất chịu tề, bàn tay cặp bóng trường thu thon, cặp tá nó cần cả đấy rơi tay bằng miền đất chịu. Sau bây giờ riêng tệp đá và đôi chì ở cái hai tập hôm là một tia có mình tự chỉ đài bạn nên bom ổn nên bom ổn cứ chỉ còn lọ bom mìn
chân chân nắng bóng ổn trở tại đồ nè bà sân chỉ lục ta bóng ổn mà mẹ chỉ bỏ mì so đồ cả lão nắng chỉ bỏ mì hơn mình chị bạc đi nè bóng ổn cứ từ chiếc khác cứ gì trên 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 chỉ từ chiếc ở ở là nghĩa bóng ổn nghĩa làm đó nghĩa nè cứ mình bỏ mì khăn khăn nè cứ chỉ sạch sạch nè sạch tôi tái mà mẹ sạch riêng tôi tre thấy bọn ổn á chứ chờ lỏng thật sạch tôi tre thôi cứ kiểu biến sạch cái hạt sạch tăng thiết bọn ổn sạch sầm ráp đạn lò trứng thu đây rồi nhưng mà dương co nhưng mà mẹ dục hay mà đạn này bọn ổn á hay sạch nắng bọn ổn tôi tin cái lại nhà chân sai tới lại là miếng lụa nắng á cái miếng lụa là lời nâng sạch nhá mình muốn đấy bọn ổn tay đã đạn hay đứa co đạn fc đứa là sạch em á tại lời nó kiểu biến sạch sạch nó kiểu mọt thành đó đôi khi khách chơi bọn ổn đã sạch tám thiệt kì luôn, rồi có bốn thiệt kì, chẳng bom ôn tơ sạch nừng, chẳng mình mình được phe, có đôi chân mình được sạch nhưng đa lại thứ mình sạch sản phẩm đọc là chúng thuốc nừng, hay bom ôn và sân chỉ miền lối nhé, bom ôn, cứ cái miền miệng đóng miệng, crusa khác cái tinh lại là nào đóng miệng mà đặng, hay crusa khác và dương miền lối dương tinh miệng mà đặng bị bệnh rồi tới, mà còn ở mà chi chi đã hoàn tới của tiền về dương đấy. Thế là những cái bộ chia tới cứ miên đồng lầy cho mà đó bóng ổn mình đồng lầy ở đạm miên sọt tê bóng ổn á còn tại những bạc thang thu xa đại còn miên lạc thiệp thu thiết cứ không có lỏ chương thu nó còn ai đạm miên cho bàn đạm bay cổ bốn cổ tới đạm châu tới hay muốn chết cứ bảo tăng chân sai khác cái đạm cạm miên thiết cạm miên nó to tại miên rút niệm mình không có còn miên đằng pi thiết đạm châu tới tụi ai đạm bàn tại bây giờ ở thế trong đằng miên miên bồng miên á bồng ổn cái lại chân sai nó còn luộc miên bồng miên đang tại mà đồ chẳng những đặt châu thì bảo dùng thuốc nó hay dùng ở thu hay ở thu năm nó cứ thu bỏ miên nó bồng ổn à lớn nó dùng ok vừa thật lật máu cứ miên thu miên tại mà đồ nhé chẳng những đặt thu bỏ miên hay vơi một mình chẳng mà to pì bom ôn đằng pẹp bò đằng cá đỏ trứng thu chẳng ngày đó sang đỏ trứng thu nắng cứ dương âm miên ở đập chà ơn thế mình bèn dương thả đợt ảnh đấy đợt ảnh đấy chà ơn thế chẳng thì môi dương miên tại cả đà ở tổ kim núi cả đà tổ tá cứ dương trọ bàn á dương trọ bàn chẳng dương trọ bàn chẳng đang lục ta phần buồn sờn lấp chặt tận chặt đây phần buồn sờn lấp hay đang còn lò đấy phần buồn sờn lấp hay tới tập bò miên hay cao sa cao tận lục ta nắng cao tài nắng co dịp bò miên đài bò ổn á chắc bà sân chỉ bóng ôn thuộc rồi chân nằm nâng quả xe xôm và chân nằm đi chân nằm đi quả phê ni xôm bóng ôn mình là kiếp xôm đô cả lò đây tôi chỉ bóng miệng hay cao xa ra là bóng ở lúc tàm chặt tận chặt đấy xôm đô chỉ bóng miệng bà sân chỉ đi cứ đôi chân mình sơ thay đây bóng ôn tại vì pram tận lai thế mà pram cao nhá cứ như đặt pram cao để mình bay cao tên lúc tàm tên là pram cao và chân thôi một vinh thay dương của tôi bị những tạ hơi nhiệt cả hai thà kim khuôi nhé bóng ổn kim khuôi nhé và sân nhà dương kêu từ lư ở bon sạ cứ cả lại nhìn cả sạ sạ môi sạ pi sạ bay được cài môi cài pi cài tràm như vậy cứ chỉ bon sạ chẳng mà tôi bị dương riệp nở chấm niêm cha tận cha đầy nữa cứ dương tôi là đặt sạ cuộn chẳng cứ thưa ơi cha tận cha đầy dương nó biến ẩm nài nhé đầy sạ sạ nừng cứ như tại thằng trong nơ đi bóng ổn thằng nơ đi bật thằng nơ bật thằng nơ nữa tao mà tiệt bóng ổn ai tính cái bóng chân thu bật nơ trong phía hay cái bóng chân thu nắng cứ trong hàm đại khái cứ lại thằng nạ mua cái bóng chân thu ở luôn mà nó nát bóng ổn cứ luôn ấy xe của bạn đấy như luôn tà nát luôn tà rồi luôn khlo cái của bạn này tay hàm đại khái cứ luôn mà nó bóng ổn khác còn khơi xa còn dùng mặt đạn chân cứ nhóm ở recommend bóng ổn học như thế hay mùi tiết là ngay đó sai chỗ đó chúng thuộc ở đài nắng cứ bóng ổn miên mùi tiết cả hai tha ở nhóm chân đơn hai tham bạch đá nào bóng ổn á cứ nì cả đá bật nơi ta mà khóng thuyền nì cứ chỉ cái chun bồ bật khóng thuyền bóng ổn nì cứ kia cả đá bóc chun pô được rồi chưa được vô liếp sầm nà được khoang phía thôn bóng ổn cứ bắt được khoang phía tem khoang phía khẳng lớn đi khẳng lớn mình là sọt khẳng lớn bóng ổn đấy chắc là ở phê nó từ tam một phê với đại này cả hai cam mình nhảy bóng ổn thì lại tí
นี่จังบ้องๆទៅតែមើលចេះអក្សរតើមួយណាលើមួយណាក្រោមហ្នឹងណាតិចបិទខុសច្រឡោះចុះអាបងប្អូនមើលអក្សរណាក្រោមអក្សរណាលើអូខេនេះយ៉ាតិចបិទខុសបិទជ្រះចេះទៅណាមកអត់ចេះចិនណាអញ្ចឹងត្រូវសួរគេទោះបីបងប្អូនជាប្រជាជនខ្មែរក៏ដូចជាមិនសូវកាត់ចិនប៉ុន្មានតែបងស្អូនទៅទីកន្លែងហ្នឹងបងសួរសេថាតើត្រូវបិទរបៀបម៉េចអាណាខាងលើណាខាងក្រោមអញ្ចឹងទៅជឿដើម្បីបានហុងស៊ុយឡើងរបស់គ្នាណាបងប្អូនទាំងចិនទាំងខ្មែរយើងក៏អាចធ្វើបានដែរមិនមែនចាំតាបងប្អូនខាងខ្សែចិនទេខ្មែរយើងមិនបាច់ទេអញ្ចឹងបើបងប្អូនធ្វើទៅរកស៊ីឡើងបងប្អូនធ្វើចោះរាល់ឆ្នាំតែបើធ្វើទៅនៅតែអត់ឡើងបងឃើញគេឡើងបងធ្វើធ្វើតាមគេប៉ុន្តែខ្ញុំសូមផ្ដាំបើជ្រុលធ្វើតាមគេហើយចូលចិនចូលឲ្យសក់ណាចូលឲ្យដល់តែម្ដងហើយចិនគឺចិនគេសែនអីយើងសែនណាគ្រាន់តែតាមលទ្ធភាពមានតិចមានច្រើនបាទអញ្ចឹងហើយនៅថ្ងៃសែនដល់ជើងធំរបស់ជាតិបងប្អូនគឺជាទូទៅតាមទំនៀមទម្លាប់គ្រួសាររបស់ខ្ញុំខ្ញុំដាក់នេះ9សន្លឹក1 2 3 4 5 6 7 8 9នេះ9សន្លឹកអញ្ចឹងបងប្អូនភ្ជាប់ជាមួយនឹងផ្លែឈើឬដូចជាមាត់បាទតែដាក់ដល់កន្លែងផ្លែឈើទៅកុំឲ្យវាតឹកណាតែបងប្អូនត្រូវតែបត់បែបនេះណា9សន្លឹកហ្នឹងបត់បែបនេះប៉ុន្តែមិនមែនបត់តែដំទេគឺបងបត់បត់ម្ដងមួយមួយម្ដងមួយសន្លឹកគឺបត់បែបនេះណាបែបនេះគឺបត់ចូលខាងក្រោយ9សន្លឹកបត់9សន្លឹក9សន្លឹកណាបងប្អូនហើយបងប្អូនបាន9សន្លឹកហ្នឹងហើយបងប្អូនទៅសៀតជាមួយនឹងផ្លែឈើណាសៀតជាមួយផ្លែឈើគឺបត់បែបនេះបងប្អូនណាគឺបត់បែបហ្នឹងគឺយើងបត់ចូលតែមិនភ្នត់ទេហើយការដែលយើងបត់ហ្នឹងគឺមិនមែនបត់ជាទេគឺបត់បែបនេះបងប្អូនគឺយើងយកមកបូជាព្រះភ្លើងណាបូជាភ្លើងគឺដើម្បីសុំព្រះសុខលាភសំណាងចូលមកវិញគឺពេលដិតហ្នឹងគឺនៅពេលដែលធូបអស់ពាក់កណ្ដាលបងប្អូនអស់ពាក់កណ្ដាលបងប្អូនសុំរៀងកណ្ដាស់គេថារៀងកណ្ដាស់ណាគឺការរៀងកណ្ដាស់ហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវតែចេះរៀងដែរគឺមិនមែនចេះតែធ្វើទេមិនមែនហូតមកដិតផ្លែទេណាបងប្អូនណាគឺបងប្អូនរាល់9សន្លឹកចឹងហើយបងប្អូនសៀតណាគ្រប់9សន្លឹកចឹងមកគឺបងប្អូនបត់វាទៅណាតោះមកទៀតបងប្អូនត្រូវតែចាប់បែបនេះចឹង9សន្លឹកហ្នឹងគឺវាល្អគឺបងប្អូនចាប់បែបនេះណាដៃយើងគឺបែបនេះមេដៃនិងដៃបែបនេះគឺយើងធ្វើបែបនេះណាបងប្អូនគ្រប់បែបនេះបើយើងសំពះគឺសំពះបែបនេះណាមេដៃយើងគប់គ្នាហើយដៃទាំងអស់ខាងនេះអូខេចឹងយើងត្រូវរៀងកន្លងមិនខ្ចឹងគឺរងរុញទៅមុខ3ដងបងប្អូនណាគឺរុញបែបនេះគឺយើងងើយទៅលើហ្នឹងហើយយើងរុញទៅខាងមុខ3ដងគឺការគោរពក៏ដូចជាសុំលៀបសុំជ័យក្នុងការយកមករៀងកណ្ដាស់ហ្នឹងដើម្បីសុំលៀបសំណាងណាបងប្អូនគឺកាន់បែបនេះណាកាន់បែបនេះហើយយើងគោរពទៅមុខ3ដងណាងើយទៅលើហើយយើងគោរព3ដងទាំងមុខទាំងក្បាលយើងទាំងដៃយើងទៅ3ដងតែម្ដងណាបងប្អូនគឺ3ដងបែបនេះហើយយើងអាចសុំគាត់យកទៅបានអញ្ចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺថ្ងៃដកសែនដកជំធូបគឺយើងតែមានតែសែនផ្លាស់ដូរថ្ងៃហ្នឹងគឺបងប្អូនអាចរើបានផ្ទះហ្នឹងគឺកងម៉ាអសំទុះម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីគឺយើងបោះសម្អាតជូរទាំងអស់ណាយកម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីហ្នឹងយកមកជូរទឹកសម្អាតឲ្យស្អាតឲ្យគាត់ភ្លឺចាំងស្អាតតែម្ដងណាគួរវិញប្រាប់ចឹងគួរសារខ្លះគាត់ដូរតែមូលតែម្ដងណាចំពោះម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីគឺយើងអាចដូររាល់ឆ្នាំបានដូររាល់ឆ្នាំដូចឆ្នាំហ្នឹងគឺឆ្នាំមីសអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះគាត់មានលុយគាត់ដូរមីសទាំងអស់ដូរជាមីសហើយឆ្នាំហ្នឹងគឺពណ៌មីសនិងពណ៌ក្រហមហើយបងប្អូនខ្លះទិញមកគឺជំនាញកងម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីហ្នឹងគឺមានពណ៌ភ្លឹបភ្លឹបភ្លឹបភ្លឹបមានខៀវក្រហមបៃតងអីចឹងមកគឺអាហ្នឹងកុំយកណាឆ្នាំនេះកុំយកអីគឺយកតែមួយទេគឺពណ៌ក្រហមណាបងប្អូនពណ៌មាសនិងពណ៌ក្រហមឆ្នាំនេះសូម្បីតែកន្លែងតាំងម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីហ្នឹងក៏យើងអត់តាំងច្រើនដែរបងប្អូនមិនមែនចេះយើងចិត្តតាំងទេយកសាក់នេះសាក់នោះឬក៏យកផ្លែឈើនេះមកផ្លែឈើនោះមកតាំងទេណាគឺយើងមានតែដំមាសហើយនឹងយើងខ្លោបមាសឬក៏ហៅថាអីគេដំមាស5ជាន់ឬក៏ដំមាសឬក៏ខ្លោបមាសខ្លោបប្រាក់ណាបងប្អូនហើយបើសិនជាបងប្អូនដាក់ភ្លើងសូមដាក់ភ្លើងតែមួយទេគឺពណ៌ក្រហមគឺឆ្នាំហ្នឹងធាតុមាសយើងយកពណ៌ក្រហមមកដិតមាសណាឲ្យចេញជាមាសមិនមែនដាក់ពណ៌ភ្លឹបភ្លែបភ្លឹបភ្លែបទេឆ្នាំហ្នឹងបើបងប្អូនមានភ្លឹបភ្លែបសូមកុំដាក់ឬក៏កុំកំបើតែម្ដងណាបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនមិនដូរឆ្នាំនេះមិនមែនថាឆ្នាំហ្នឹងទៅតែដូរទេបងប្អូន
cứ dương tục ra xa tục nó có thể lục ông chắc ông chắc đấy rồi tái còn tái dương con đã bỏ sầm át hay còn đôi chị đô và xin nó tập hiếp những ai đô cả lò chừng thu thì chụp bỏ mía đôi chị ở cao tạc quán cho tôi chụp bỏ mía hay một tiên cả tinh nơi rồi chừng chắc ông chắc đấy còn được thế đấy cứ dương tới tầm miên miệng tầm cù nữa miệng đưa cỏ hong tầm cù và xin chim tiền lúc tam chặt tầng chặt đầy nó ngọn miên niệm thế bom ôi cổng tình lại sọt nó bom ổn bạn trắng đội riêng rõ khẳng lừa nắm cứ bom ổn ở sân khâm thanh đường chùa lấy hai đỏ sang chỗ chúng thủ à lỡ nhưng vừa một ngày sau làm trần mình trắng ngày sau làm trần cứ ngày thì mà phải buồn nó bom ổn mà phải trầm phải buồn phải trầm pí cứ gì ngày sau làm trần bàn tay ngày sai cứ ngày thì mà phải buồn bé để bom ôn sai nắng cứ bom ôn trời tầm miên thẹn nè bom ôn thẹn môi giống thùng máu và xin chỉ bom ôn miên đập ôp co ở miền thẹn tổng vai cho nên bom ôn đập thẹn môi đập thẹn nè bom ôn được trường tiên chẳng thẹn nè mà chưa được miền trường tiên nè sau bom ôn đập thẹn hai bom ôn đập tầm riệp chẳng từ cứ miên cả đà bom ôn nè cả đà lục tà ní bom ôn ớt miên sai cho môi giống con ma giống thế nè bom ôn nè cả đà lục tà ní nhé tổ kim nè ớt sai thế bom ôn cứ cái đám đi sang tay lục tà đi ấy ngay sang cho làm chân nâng xong bóng ổn sang lục tà môn bóng ổn á sang lục tà môn hay cái đám tay lục tà miếng tràn đi bóng ổn miếng ta cái đám đi cũng muốn sử dụng tới sang bàn này cái này viêm phai chơ ấy nâng cứ đôi ngày dương sang đỏ trường thú chân cứ miền mòn ngáo xà xế miền dở hứ miền sạch chụp bày chuồn ngáo hay nâng bụng tiết ngáo nè bóng ổn hay nâng miền phai chơ mùi tràn máu mùi thang máu cứ ở bên mỏ hôn về thế ở bên mỏ hôn hay là bên bài thế bằng ôn cả sen nơi mà chặt tận chặt đầy hay cứ dương sen nước cả đám đi ở bên cả đám sen thì bằng ôn hết con chở lõm chở mùi nên cả đám đi bằng ôn cả đám đi cứ dương sen nơi chầm cua chầm niệm té đứa có cần lại nhờ té bài nữa té bài cứ dương sen cả đám đi cứ đưa chầm niệm té bằng ôn lắc còn bên so cả đám còn bên chầm niệm té ông sang cả đàn đi làm mấy ai chụp những tiền rồi có tiền và đá chụp rán cứ dương sang cả đàn nâng còn ta chụp cua chặt tận chặt đấy cứ dương sang cả đàn đi thì bóng ổn nhé không chặt lòng tiếp vô chặt lòng tha chặt tận chặt đấy dương sang để ở tiền nhé bóng ổn cứ sang cả đàn đi tiền thì cả đàn nâng có mình tra nhé bóng ổn là cùng muốn chỉ đặt lại cột của bạn này thay bảo bóng ổn trong sang rán xôm rộp ở trên đây bằng buồn nhé bóng ổn hay dùng đặt cho thoải và lương thấy nhôm xôm cho ông tích ngay đó sang đó chừng thu cứ cả đá ô nâng chừng thu tốt đẹp ram thật sài thế hay chừng thu để nó xóa cứ vô tôi thoai đẹp lương thằng ô bóng ôn ô vô tôi đặt lòng tật ở đứa coi vô tôi bỏ chào ấy thế cứ viên mình là ô mình sát tất nâng lớn nhôm xu bóng ôn thả tất nâng lớn ta môi na thỏ chiếc môi na sát chiều bỏ cho tôi lòng tật nâng được đặt chào tất nâng lớn ta môi na lỏ chiều nhé bóng ôn tất nâng lớn bỏ đi sọt chiếm cả đạn từ khi tất ai rồi sẵn và đài tới và hôm nay lớn đấy thì chọn đứa có chương thu để dương và đài từ sẵn tới cứ cho tất cả khu mình ở chân thì sốt đập cho thật ngọt hay chúng vua đài ở chị đôn chị ta dương cứ dương sang cả đạn này bóng bồn á sang thảo kim sang thảo kim cứ dương đặt của màn các bạn này bóng bồn cứ trên lôi và quạt bóng bồn mình lôi chân tính chân nên lôi tích tinh tích từ tam sự mặt thiệp bóng ổn vì một chín năm từ một chín năm xong ca ơn mình tích và đòn tích và đòn chín năm đi bóng ổn đặt một đống chín năm cai bóng đặt bị đống chín năm cai miên lôi là tập thiệp bóng ổn đặt bảy đống căn từ tràn tới bóng ổn đặt một màn đòn một màn này xong cũng đặt thòi nát bóng ổn chín năm đi đặt bảy chín năm cai đặt pi xong cũng đặt bảy đi nát bóng ổn xong đặt là tập thiệp tam là tập thiệp hỏi xong đặt từ ca ơn vì một chín năm từ một chín năm ca ơn từ có một chín năm tới một chín năm thôi tới bóng ổn đấy tôi dùng bạc bạn đi cứ chỉ hóng suối tới tận lau chi tận tập thấy bạc đồn lá bóng ổn và sơn chỉ ở chân sai lát còn hà bạc đồn lá chín năm đấy cứ tới để chỉ quan mi bóng ổn đấy đồn lá đấy cứ chỉ đặt quan mi ra một đó mà rồi đồn lá nó quan mi hay càng cao đấy thọ hàng chân bàn tay cầm mi thấy khi vô lại đồn lá nó cứ một trọ ba nơi cầm con dương thụ và tay tam là tập hiệp bóng ổn cứ trọ tập này bóng ổn đấy còn mà chứ cứ dùng tròn đá cứ cầm buôn sản lập được nhiều đôi chia mình chặt tận chặt đấy vẫn cầm buôn sản lập sang thảo kim đi rót đây cầm buôn sản lập mà này mình bách đặt tràn thì bóng bóng mình bách đặt đom trên thế
ឧទាហរណ៍ថាយើងមានជីដូនជីតាយើងមាន5កឡអញ្ចឹងយើងដាក់5ដុំអញ្ចឹងមិនមែនទេគឺយើងរាប់តែ9សន្លឹក9សន្លឹកបានហើយហើយយើងទ្របបាទនៅកន្លោចជើងធូបហ្នឹងហើយកន្លោចជើងធូបរបស់ជីដូនជីតារបស់យើងកងម៉ាយើងហ្នឹងបងប្អូនគឺអត់មានតែជីនេះទេបងប្អូនកុំច្រឡំណាអត់មានតែជីនេះទេគឺមូស្អាតតែម្ដងគឺអត់មានតែជីទេបងប្អូនអាចទៅថាបើសិនជាជីដូនជីតាយើងមានតែជីអញ្ចឹងពីមាត់មួយទៅមាត់មួយក៏ស្ដាប់មកនិយាយតតនេះទៅគឺគ្រូសាយើងនឹងអត់សក់ទេណាតែបើទេវតាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីគឺយើងមានតែជីនឹងគឺដើម្បីស្ដាប់ព្រោះជាយើងហៅថាបំបែរឿងមិនល្អទៅជាល្អណាបងប្អូនគឺយើងមានជំនឿបែបហ្នឹងតតនេះអញ្ចឹងហើយយើងមានលុយបងប្អូនលុយចិនលុយចិនណាមានលុយចិនសក់ចិនហើយយើងមានជំនាន់ហើយមានកាក់នេះកាក់ចិនណាបងប្អូននេះចិនកាក់ចិនទាំងអស់គឺតង្វាយទាំងអស់នេះគឺយើងសែនហើយយើងដឹកជូនគាត់ទាំងអស់យើងមានមាសសន្លឹកណាមាសសន្លឹកនេះគឺជាមាសសន្លឹកហើយដែលថ្ងៃដែលបងបងអូនសែននោះគឺសូមដកស្បោងជិះគាត់ទុកតែមានពេលបានណាទីមួយយើងបង្ការពេលដែលដកស្បោងនេះទៅវាឆេះបានលឿនណាបងប្អូនហើយទី2ហ្នឹងគឺគាត់អាចចាយបានស្រួលមិនដកស្អីញ៉ាញ៉ាយទៅឲ្យគាត់ឲ្យហើយពីដល់ទៅគឺពេលគាត់ឆេះទៅគឺឆេះអស់តែម្ដងហើយយើងមានមាសដុំបងប្អូនមាសដុំហើយយើងមានមួយទៀតគឺគ្រឿងអលង្ការបងប្អូនឥឡូវនេះបច្ចេកវិទ្យាទំនើបបងប្អូនមានគ្រឿងច្រើនបងប្អូននេះមាសមានអលង្ការមានទូរស័ព្ទទៀតនេះ iPhone ហើយយើងមានខោអាវបងប្អូនឥឡូវខោអាវហ្នឹងគឺគេសេនស៊ូរីថ្មីណាបងប្អូននេះមានខោអាវចេញលក្ខណៈ brand ហ្មងបងប្អូនចេញ brand ហើយមានខោអាវហើយមានស្បែកជើងមានលក្ខណៈមានបន្តាហើយបើគាត់មានអរិយទេមានអរិយឲ្យទៀតបងប្អូនមានលើកមែនទេឥឡូវហ្នឹងបច្ចុប្បន្នហើយខោអាវហ្នឹងមានច្រើនពណ៌បងប្អូននេះមានពណ៌បងប្អូនហើយក៏មានដូចគ្នាឈុតដូចគ្នាមានលក្ខណៈមានអីចឹងអានេះគឺជាជំនឿបងប្អូនទៅពេលដែលយើងដឹកទៅគឺគិតថាទៅដល់គាត់ណាបងប្អូនដល់គាត់ហើយបន្តទៀតបងប្អូនដែលដឹកទៅគឺរំពឹងថាបងប្អូនដឹកប៉ុណ្ណានឹងវិលមករកបងប្អូនប៉ុណ្ណឹងវិញណាបងប្អូនហើយបងប្អូនខ្លះគាត់ដឹករោងចក្រធំៗក្រុមធំៗគាត់ដឹកមកគួរម្ដងណាហើយបើសិនចុកស្រុកចិនឥឡូវគេហាមហើយបងប្អូនគឺយើងដឹកជ្រុលពេកគឺធ្វើឲ្យបង្កបរិស្ថានទៅជាបំពុលនៅក្នុងសិនណាបងប្អូនកាសធាតហ្នឹងទៅគឺយើងធ្វើតែមមោបានហើយគឺយើងកុំធ្វើខ្លាំងពេកគឺតែប៉ុណ្ណេះយើងចាយមិនធន់ទេបងប្អូនមួយឆ្នាំបងប្អូនរស់បានប្រមាណនេះបងប្អូនលក់ភេសជ្ជៈលក់អីបងប្អូនរស់បានប្រមាណឥឡូវហ្នឹងនេះស្តមាសដំមាសសន្លឹកមាសអីអីបងប្អូនដាក់ពាក់មាសក្នុងជ្រេខ្លួននេះចាំដាក់មកល្មមតែតាមលទ្ធភាពយើងទិញដាក់ជូនគាត់ទៅបានហើយហើយយើងបានអ្វីក៏បានច្រើនដែរបងប្អូនណាមួយឆ្នាំ100,000ទៅយកចោះបងចំណេញ100,000យកចោះបងប្អូនគឺខំសួយឡើងឲ្យ100,000ហើយឆ្នាំក្រោយទៀតដាក់ច្រើនទៅបាន200,000 300,000ហ្នឹងទៅហើយនេះគឺជាបើសិនជាអ្នកខ្លះគាត់ថាជំនាញអំពាក់ជំនាញអំពាក់កណាត់របស់ជំនាញផ្ទះណាបងប្អូនខ្ញុំនឹងដែរបងប្អូនបងប្អូនអាចComment ក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំផងដើម្បីឲ្យខ្ញុំដឹងផងហើយបើសិនខ្ញុំដឹងគឺកន្លែងនេះគឺជាសំលៀកបំពាក់កណាត់របស់ជំនាញផ្ទះបងប្អូនណាកណាត់របស់ជំនាញផ្ទះហើយចំពោះកណាត់ចដូនចតាយើងនេះបែបនេះបងប្អូនអានេះយើងមានខោអាវឈុត brand ណាឥឡូវស្អាតទំនើបច្រើនគាត់ចូលចិត្តខោអាវ brand យើងទិញខោអាវ brand ជូនគាត់ហើយបងប្អូនខ្លះគឺជូនកណាត់ទៅគាត់ណាកណាត់មានច្រើនពណ៌ច្រើនសំខាន់ណាបងប្អូននេះគឺជាកណាត់សម្រាប់កាត់ខោអាវអញ្ចឹងយើងមើលបច្ចុប្បន្នយើងគឺមានហាងខ្លះគេកាត់ខោអាវបងប្អូនទៅវាស់ខោអាវដូចគ្នាដែរបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនដឹកកណាត់ទៅគាត់អញ្ចឹងបងប្អូនដូចបងប្អូនអញ្ចឹងបងប្អូនពេលខ្លះទៅកាត់សម្លៀកបំពាក់មានថាបងប្អូននឹងពីជំនាន់មុនឬក៏បងប្អូនជាដូចតាយើងឬក៏កូនចៅយើងណាគាត់ដឹកកណាត់ឲ្យយើងអញ្ចឹងយើងយកកណាត់ទៅកាត់ខោអាវមកពាក់ហើយបងប្អូនខ្លះគាត់មានលុយគាត់ទៅហាងទិញខោអាវស្រាប់ស្រាប់យកពាក់តែម្ដងអញ្ចឹងពេលដែលយើងគាត់ដឹកអា brand អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះគាត់មានលុយទៅហាង brand ទិញខោអាវស្រាប់ដោយមិនបាច់កាត់ណាបងប្អូនមានជំនឿចឹងដែរហើយមួយទៀតបងប្អូនបើសិនជាចេះបត់ខោអាវទៅបងប្អូនយកកណាត់នឹងបត់ខោអាវឲ្យហើយឲ្យគាត់តែម្ដងណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជួយបន្តិចបងប្អូនណានៅថ្ងៃឆេងមេខែ4ហ្នឹងបងប្អូនអាចទិញកណាត់ចឹងហើយសូមបងប្អូនបត់សម្លៀកបំពាក់ជូនគាត់ឲ្យហើយណាបងប្អូន
mình bay ao con vô cả nạt nâng từ ruột chiên ruột ấy chứ bọn con cắt thương thương cả nạt rồi coi dương anh ấy mà hai chị thay chiên bọn con nó thay chiên không mà na buộc cả ở brand brand thay xem bọn con tên cả nạt chẳng nói bọn con vô một cắt ấy coi đại hao ấy nhá bọt chiên sầm điểm bẹ chẳng được trong bị tẩu trong nâng đặt bị tẩu link rồi viết bọt cả ao miền cả ao phô nâng miền thảo phô chẳng bọn con tên cả nạt nâng máu ở sầm tô tên cả nạt cả cả nạt đi cái này mình sẽ ra một phép sẽ ra một phố như thế này. Anh ấy đôi chiếc mình sẽ ra một phố sẽ ra bóng phố phố vì mình sẽ ra nhá, cái này đi mà chôn chân đây cái này thật lát gặp mình sẽ ra một phố anh ấy đôi chiếc mình sẽ ra một phố sẽ ra một phố này và chân miền cả ai nghĩa cả ai nữa còn địa vẹn thôi chấm ờ thật ra cái này đi mình sẽ ra một phố thế bóng phố này mình bỏ phố mình sẽ ra chúng mình tập anh ấy đấy, bò mình là hàng lơ môi pi đấy, à bò xây thì ở sân miền, chúng bò ôn thôi tập bò cả nạp nên là hỏi chia cả ai còn là hỏi tên nhé, bò ôn hay cả nạp, cả nạp đấy, cứ thì mình làm lại thu chia và giữ tên cả brand bạn đấy nhé, bò ôn, chân chúng ta nhìn tới bò cả bạn trai chúng con, tôi chỉ bò ôn tên cả hàng đối gọi ai ở nhà hàng hàng phòng mà là chúng bò ôn đấy, cứ làm lại xây như chân, hay mới tiền, nó pê lại bò ôn sàn chọc nó cứ dương hàng cả đàn nó cứ dương lơ càng thang tay mà đó nó lơ càng thang tay mà đó ông thôi dương đại tập khó đi mà thang thúng tay mà đó nó bông ổn so bông ổn cằn nó bây giờ ông tập khó thay nhầm đi chỉ thang cho nó bông ổn nè thang nó bông ổn so cằn bạn đi nó bông ổn cằn bạn đi cứ mà ba đại thời dương tro thang nó ở chỗ nó bông ổn rước ở trường phiên ở chỗ tro bạn đi còn một tiết bông ổn tiền bạn đi nhé và sân di tích sẽ lắc cái dương sầm pèo bạn mình nhé bóng bóng sầm pèo bạn mình từ chia đôi thì đôi người ta như đứa cò ở và mạng dương và ta và sân chia thùng cho bóng bóng căn bạn mình nhé lưa cả con nắng cứ hẹn nắng cứ dương cả đục bay đong từ một người tây bóng vào dương người thẳng lưa hai đầy và dương nó rung từ thẳng bụng đó bóng bóng chỉ luôn bay đong là bây thôi chỉ cam cả đục nắng xong liên xong xê vô một của mình chân bóng bóng vô tận đặt chun cọt chồng hay đặt nắng để chạy một chuyện cứ ham dục từ say tới chắc kia bóng ổn ham dục từ say bóng ổn khác còn dục chơ từ chạy nhưng bà sân chỉ ai chia viên bán xong bóng ổn đất đong tịnh ở trẻ ổn khác còn dục người ta dục chơ từ chạy kia và quật chúng ta lôi khác bóng ổn tay để chuông nhá bóng ổn thì chạy đáy bóng ổn tay để chuông lôi khác là hay nó bóng ổn tay để bắt môi pi bây giờ chẳng bây xa pi khác bóng miên bóng mình đưa ra cho về để con trai dân đại dương vẫn vô chơi thì chặn chui chui tắt cái liên là ai chẳng về ngày cào tới dân bạn lối lối là ai cả à nâng cái á miên chụp nửa bạn nâng và tái vì mình bất bật cọt mà rồi cái đôi tê bóng ổn á tái chia dục bò thành nhóm có đôi chia tam tổng nó chụp nửa to to lên máu xôm cùng vô chơi thì chạy xong xong bóng ổn vô mà đo mình tịnh đo mình tịnh đất ở ở trẻ ở nè bóng ổn trẻ ở chạm những đất to tiền tiền tên khác cứ miên điện bóng ổn bị bạn đặt mình tên cứ bạn trẻ nè bóng ổn ai tìm mua bóng ổn ai đặt cần nạp đặt cần nạp thì từ môn của cần nạp nít bóng ổn mua được đôi chưa cần nạp bất cả ai tới những đất tới bị chặt trẻ hói bóng ổn đặt lôi ni lôi đồ là ni hay lôi xem xem chờ chờ thì thấy đặt miên làm cày bóng ổn đấy từ bên bị chặt bàn khang hói bóng đặt từ tạm đo môn công làm đạm thì đặt đó bóng ổn bóng ổn nơi cả lại ở tiền như những cruza những xôm chạy kia bóng ổn đấy cứ đi muối ở trong sông lịch mới tiệt rạp bà sân chỉ bóng ổn miên cru xa nhé bà sân chỉ ở cru xa bóng ổn miên con rock chỉ con bóng xôm con bóng chỉ nhẹ rèn rèn cả đàn nâng cứ chỉ nhẹ xôm cả đàn nâng vô mặt đất nên mình men vô con xây cho bóng vô tận đập vô tận xôm đây bóng ổn nhé con rock chỉ bóng bà sân chỉ con rock bóng mình nâng xôm vô con rock tí pì chỉ rock ổn mà tốt lắm tôi bay chỉ bong sợi miền miền bong chứ thì bong sợi co vô đài bong ổn á, ní cứ chia ở sai sợi lại chân cứ dồn vô con pro chỉ cổ chỉ thủng á, và sân chỉ bong pro tụt đầu vó cứ vô con pro vô mặt to, làm bay xong cả đạn niệm chơi nhưng mà cứ nó hiểu mặt đất, và sân chỉ ở miền con pro bong ở miền con ở pro tiệt á, bong ổn rốt trái đấy chỉ trái pro nè bóng ổn tới tại miền bóng ổn chỉ còn pro hai mình men cru sa thì con sẽ đặt sợi đi bóng ổn tai bảo ổn men tên tới cứ dùng sợi mà vừa mà
Tại bà bọn bọn là miền lục ba nhạc mạng nơi so, cứ chỉ lục ba nhạc mạng nó lục ba nó cứ chỉ nhạc xong được điện chơi màu bình nhá bọn bọn và sân chỉ có tầng pi nơi ru tầng pi nhá là miền chỉ vật cứ lục ba chỉ nhạc được tua con tai bà sân chỉ ở pi lục ba tới cứ con pro cho bọn nhá bọn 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 khác bọn bọn cực cực nhá xong cho ba kề một ngày đứa con xong mới rực bọn ổn từ cua sang lá cỏ sàn tháng ngày để sao có đồng hồ rosi về rực chắc bọn ổn sàn về ngày xong mọc về ngày mà tại bọn ổn phía trán cứ dừng sàn về rực bọn ổn lá sàn chân lá cỏ phơi bị đòn rực mà đó một ngày mà đòn lại từ đó cây lá từ đưa thà về ngày nắng cứ có sàn đó là không trôn chi không nói có sàn ở ao giờ bọn ổn đem làm pin sàn bọn ổn đã ở miền tây làm bài nó cứ ai mò hậu bàn nè thay một tiết cho chụp mùi nâng và sân chỉ bóng ôn miên croissant á bóng ôn là miên croissant đại cọt anh ấy chỉ cam tới môn cầm bảy chín năm bóng ôn á cầm bảy chín năm chân bóng ôn sai này cọt cứ sai môn mười chín năm rồi thằng ngày cho chín năm thằng ngày sai cho chín năm lấy thứ thằng ngày mà phải bút khai mà ra pi pon là phải chân bóng ôn sai đại bóng miên bóng ôn cơ đôi cùng mùi thơm đại đại ban mà mua được nạp kịp tới cầm bây chứ nằm bóng ôn xôn xanh ảy môn một ngày xôn xanh được ngày đi mặc hình bày bóng ôn á thấy cái xanh được điện và xanh chỉ cho xanh chân còn bóng ôn xanh ấy cứ ngày để xanh này còn muốn nó cứ xanh được điện bóng ôn á cái tam là cái hiếp của xa riêng được luôn á mình áo lô mình áo ấy thế thấy ca xanh ấy bóng ôn thật để cất á bóng ôn của xa khá còn miền lùi có trong đạm có trong đạm đám có trong đạm mực và kia trây thông thùng và tia chú đúng ấy bọn bọn khá là cực khó bọn bọn ấy cực khó cứ ca sang bạn ấy cứ miên là cả nạ thua ở hong suy là bao nhiêu cứ xa dứt lẽ chọc thật bình cứ ca sang bạn nắng cứ ca sang một con sang cả đàm cả đàm chương phẩm bầy bọn bọn ấy cực cực đàm chương phẩm bầy cứ tìm mùi chân xa cứ có bạp hỏi bọn bọn ta đã cực cứ xa bọn bọn miên chậm thương phẩm mà nè chai pro chai xây miên phẩm mà nè cúp nợ cúp chấm nón để bom bom ôn ai sen à và phép nâng màn nợ sen tray ngào sen cắt đam bằng con bằng kia ok tụ cả chế và tai cho bằng con cho cắt đam đi sen bên kia cứ cắt đam bằng ôn nè grab nâng tay mà đong cứ cắt đam nâng tray ngào nó bằng ôn tới để cất cứ muốn nâng sen là nấm cứ dân tới để xua chân sai sen bằng ôn nè ta cứ sai dân sen màn ôn nâng cho làm chân rồi chỉ chay mây này vì sao chỉ cứ chay mây bằng ôn cho nam chân đừng say men sẽ điên được như thế, cứ dơ tay từ cái rọ, rọ cô sa dơ như thế này cả màn nè, bong ôn cả màn nè, pro cả màn, say cả màn, chai pro chai say, cướp nợ, cô sa dơ cướp, mình đã tập hiếp sen là bong chân bàn nợ, và sen bàn hói bong ôn sen cho hoạt bảy hà tê đi, hong suy bong ôn láu là không, láu cướp cô sa, mình hà cướp bong ôn thế không, mình tha cro mình tha miên đấy cứ lau cả ô lau tam lục đọc đồng đôi nơi ca là tập thiệp rung rai đốt xin bom bom ôn mình men tha sen hơi bom ôn nó sen hơi trời hơi chân sen thật trời hơi bom ôn đây em phù người ta ở thời sao lôi châu đây bom ôn ở châu tê á bom ôn mình men tha thưa trời sen úp trời na chín năm nâng đất trời na chung quan sự không tha ban trời ở tê bom ôn bao mình prang đốt xin tê miên say mà bình tê mùi riêng một cặp bom pháo còn mình so đây một chín năm tới một chín năm Rosie mình còn hay được gọi chuẩn vẹt cái bom co của miền này hay mà một tô tháp chị đôn chị ta con ma mình chui ba luôn dương mình chui phong ta để nào mà chui dương nó bom ổn chắc đây chúng ta chấm cả chưa chuẩn nứa tới tại rốt thiết vật bom ổn đấy đất bẩn nắng ta mau với bẩn nắng được gọi chẳng nè mình mệt tệ đất mình mơn từ lá tích tham mau với mình mơn từ lá cho đang chờ nó hoa mùa rồi là từ o hay bóng ôn mà con chúng ta mình đất mà mới màu vinh tộc mới của miền này bóng ôn ta mà tập hiệp prang prang thưa cả Rosie và bóng ôn cất nè càng cất càng thưa hay mới tiện bóng ôn mưa từng lọt chân nó bóng ôn mình đai nước cào kia thì bóng ôn nè tái chân mình từng lọt gặp vui bóng ôn Rosie mình mềm sầm rạp luôn anh chứ cứ sầm rạp con trai chẳng món cào bà sân chỉ bong bóng khoai với nhau mình để dây mình tô một áo tới bong bóng nè p class có đặt đơn sân cất tới bong bóng có cất tại khuôn ánh sân Rosie cái báo tô biết và tay có tờ cào kì hãy có tay để dây thang nhạc Rosie nhạc
ដែលជុំដែលតិចបានតិចងើបលឿនហ្នឹងតែតែមានជំងឺឆាប់ទៅវិញអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគឺជាកំណត់ផ្នែកកំណត់មួយដែលថាចាស់កម្រិលបងប្អូនអញ្ចឹងមិននិយាយថាលើកទឹកចិត្តឬក៏លើកតម្កើងចិត្តទេបងប្អូនតែនេះគឺជាទម្លាប់របស់គេគឺគេរកស៊ីតាំងពីព្រឹកព្រលឹមទៅរៀបតោបើកតោមុនគេណាបងប្អូនហើយគេរកស៊ីហ្នឹងគឺគេរកស៊ីសម្រាប់កូនចៅតំណពូជខាងក្រោយគេគេរកស៊ីមិនមែនសម្រាប់តែបុគ្គលខ្លួនគេទេគេរកស៊ីសម្រាប់កូនចៅគេទាំងមូលតែម្ដងទាំងកូនចៅទាំងកូនគេចៅគេចៅទួតចៅលានទាំងអស់គេរកស៊ីទុកតាមតំណក្រោយរហូតមកអញ្ចឹងកូនចៅគេគឺអត់មានអត់ដែលចេះអត់ឃ្លាតទេបងប្អូនហើយទោះបីជាក្រក៏ក្រលំដាប់មធ្យមដែរបងប្អូនណាគឺមានស៊ីមានចុកធម្មតាចឹងមានផ្ទះមានអីសំបីនោះនៅធម្មតាចឹងប៉ុន្តែយើងវិភាគទៅមើលតែគ្រួសារណាដែលមិនគោរពជីដូនជីតាមិនគោរពបងប្អូនមិនគោរពពុកម៉ែឪពុកម្ដាយអាម៉ែអាកងនោះអាធិអាប៉ែអាអាសាអាចឹកអីហ្នឹងគឺបងប្អូនមើលចុះអត់មានរីកចម្រើនទៅណាទេបងប្អូនណាគឺយើងត្រូវតែចេះគោរពគ្រួសារណាយើងទៅតាមឋានានុក្រមបងប្អូនអាម៉ែអាកងឪពុកម្ដាយអាគ្រូអាចឹកអាប៉ែអឹមលៅកៅលៅហៀច្រើនណាតោះហៀគឺយើងគោរពតាមឋានានុក្រមណាការហៅចិនមានតាមឋានានុក្រមអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែគិតហើយទៅគោរពណាបូជាមិនគោរពបូជាទេគឺតែគោរពប្រតិបត្តិណាបងប្អូនគឺយើងទៅតាមគោរពទៅតាមឋានានុក្រមអញ្ចឹងបើសិនជាយើងគោរពប្រតិបត្តិល្អទៅគឺអ្វីដែលទទួលបានមកគឺយើងគឺល្អដូចគ្នាណាមិនមែនថាអូបងនេះរកស៊ីឡើងអត់ជួយខ្ញុំឬក៏ប្អូននេះរកស៊ីឡើងអត់ជួយបងមិនមែនអញ្ចឹងទេបងប្អូនទៅតែគោរពហើយក៏ទៅតែចេះពិភាក្សាគ្នាណាបងប្អូនការរកស៊ីទៅពិភាក្សាគ្នាគេរកស៊ីមិនឡើងគេរកស៊ីមិនបានហើយសួរតើរកស៊ីអីទៅមានបងប្អូនខ្លះមានឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនមានចំនួន5 6អញ្ចឹងទៅក្នុងគ្រួសារខ្លះរកស៊ីឡើងណាបងប្អូនខ្លះណាហើយគ្រួសារខ្លះចេះរកស៊ីចោះទៅអញ្ចឹងបងប្អូនទៅតែចេះពិភាក្សានេះថាគួរតែធ្វើអីមួយដើម្បីឲ្យរីកចម្រើនក្នុងគ្រួសារយើងណារកស៊ីអីមិនមែនថាយើងស្អប់ខ្ពើមគ្នាមិនចេះសួរគ្នាទេបងប្អូនណាបាទស្អប់ខ្ពើមមិនចេះសួរគ្នាគឺបងប្អូននៅតែ go down ពីថ្ងៃមួយមកវិញទេអញ្ចឹងកុំខ្លាចបងប្អូនកុំខ្លាចខ្មាស់គេបើសិនជាបងប្អូនក្របងប្អូនសុំណារាល់ឆ្នាំបងប្អូនអត់ដែរមកសែនទេបងប្អូនអញ្ចឹងឆ្នាំនេះបងប្អូនសូមមកសែនផ្ទះធំណាបងប្អូនទៅតើគេហៅថាផ្ទះធំណាបងប្អូនវាយគ្រួសារយ៉ាងម៉េចក៏ដោយនៅខេត្តឆ្ងាយខេត្តជិតអីហ្នឹងក៏ដោយបងប្អូនទៅតែមានពេលវេលាមួយមកសែនណាមកសែនផ្ទះធំគឺយើងមានកន្លោជើងធំមួយនៅផ្ទះធំដើម្បីសែនមានបញ្ហាអីបងប្អូនមករកនៅកន្លែងផ្ទះធំណាបងប្អូនគឺជាកន្លែងដែលជីដូនជីតាយើងកងម៉ាយើងនៅកន្លែងហ្នឹងតែមួយទេបងប្អូនអត់មានបែកកណាទេបងប្អូនណាហើយខ្ញុំខ្ជាប់មួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងបងប្អូនណាដែលមានគ្រួសារណាតែមានឪពុកម្ដាយដូចជាចៃឋានឪពុកឬក៏ចៃឋានម្ដាយនៅម្ដាយឬនៅឪពុកអញ្ចឹងគឺករណីណាមួយក៏ដោយឲ្យតែមាននៅម្នាក់បងប្អូនណាបងប្អូនខ្ញុំប្រាប់ទៀតឲ្យតែនៅមានឪពុកឬក៏នៅមានម្ដាយតែម្ខាងឬក៏បើសងខាងតែទាំងពីរយើងអត់និយាយទេប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយថាមួយមានតែមួយមានឪពុកឬក៏មានម្ដាយអញ្ចឹងបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនគិតថាឥឡូវហ្នឹងរាល់ឆ្នាំបងប្អូនតែងតែមកផ្ទះធំដើម្បីសែនឆ្នាំហ្នឹងឆ្នាំក្រោយទៀតអូប្រមូលអត់មានពេលទេសូមកំប៉ុងជើងធូបគាត់យកមកសែនទៅពុកឬក៏សែនម្ដាយណូណាបងប្អូនគឺដាច់ខាតគឺមិនអនុញ្ញាតឲ្យបងប្អូនយកកន្លោជើងធូបក៏សំធូបគាត់មកទេណាសំដីឬសំធូបគាត់ពីផ្ទះធំមកកាន់អត់ទេបងប្អូនណាដាច់ខាតតែកុំសួរថាយ៉ាងម៉េចគឺអត់បានដាច់ខាតណាបងប្អូនកុំព្យាយាមធ្វើឥឡូវផ្ទះបងប្អូនហ្នឹងគឺនៅឧទាហរណ៍ថានៅសៀមរាបគឺជាផ្ទះធំតែបងប្អូនទៅខេត្តបាត់ដំបងពោធិ៍សាត់ហើយថ្ងៃហ្នឹងគឺបងប្អូនរវល់ណាឆ្នាំរាល់ឆ្នាំរវល់មិនដែរទៅសែនម្ល៉េះទៅអីគេទេមានតែក្រុមគ្រួសារដែលនៅខេត្តហ្នឹងទេដែលសែនណានៅជិតខេត្តហ្នឹងឬជិតស្រុកភូមិហ្នឹងក៏មកសែនណាដែលមានការប្តីប្រពន្ធហើយនៅជិតហើយបងប្អូនថាអត់មានពេលទេអញ្ចឹងសូមយកកន្លោជើងធំសូមជើងធំមកដាក់នៅផ្ទះចាំអត់ទេណាបងប្អូនណាអត់ទេគឺបងប្អូនខ្លះដឹងហើយបើសិនជាបងប្អូនកូនចៅចិនណាបងប្អូនហើយមានចិនសែជាមង្គោជាអ្នកមើលគ្រប់ក្រុមភាសាយើងគឺគេមិនអនុញ្ញាតទេគឺដូចជាយើងបន់ស្រន់ឲ្យគាត់ម្នាក់ទៀតហ្នឹងឆាប់ទៅអញ្ចឹង
ha bong bong tới kịch lang vinh na mun nung samlai chất vô mao ok toan pân tae ba san chi bong bong nau tae rương tưng vô mo tiet a nung chi rương bong bong na khom ot chum to ai te keu chi rương bong bong phtoa pân tae bong bong su chos chen sae ko chi bong kon chau chen tang os sae samlai chất keu ke man anunya te bong bong na keu ke man recommend te mà miễn tập năng thế bóng ôn ngày nay cứ nhom xong xong trên video tập clip bản năng hay sự không tham bóng ôn nằng pin chất các đôi chia miễn là vậy trong xu bóng ôn ai comment được không bạn đấy hay ngày sang nắng cứ bạn xin chơi bóng ôn đồ vôi đó bóng ôn bị ngày sang đó trường thu bị ngày đi đọc phẩm bảy đó mà phải buôn bóng ôn đồ vôi đấy cứ vì ngày mà phải đọc phẩm bảy đọc phẩm bảy đọc muốn đọc phải mỗi phải pin phải bay cứ chỉ ngày đó sang đó trường thu tại bóng ôn ngày nên là vôi cứ ngày sau làm chân nó có bóng ôn ai sầm áp đẹp sầm bay rồi bóng ở chế độ gì ta dương man này nó còn mà dương cái ai sầm áp bàn mà tái sầm áp muốn tỉ sẻ nó bóng ôn phần lâm lang dương sẻ dương riệp chom rứa co dục lại dương sông nó tái môn đường rơ trường thu bà con bóng ôn nó sông ạ được nhạt thì môn sân sông đất thu nó bóng ôn hay giống sông sông tì cát đất thu bóng ôn đất thu nữa chúng po tê và đá ở ẩm chát tất mà chát đấy cứ rứa co lục ta nó non ở chừng niệm tre và dương nó ở đồ non tre thì đôi ta và dương cứ dương san môn nó bằng ổn thì tôi tới cứ dương san lục ta môn cứ san lục ta hết bằng dương san từ chừng đôi ta và dương nó bằng ổn cứ xong cả ở đỉnh nhạc và quan môn chân ca sai đó ở chừng cua chừng thu bằng ổn tới tại pram sở sai chừng cua ở lục ta nó bằng ổn nơi khám mục tre miên tập phun cỏ pram sở sai tiếp đã chụp ran cọp ram sợi sai thấy mình chắc tắt mình chắc đây thì không tiếc dương cọp ram sợi sai đây nè bóng ổn phần tay chín năm đi xong sai bóng ổn tinh thu bỏ miệt nè bóng ổn thu bỏ miệt rồi cọp bóng ổn mình đang tập hiệp cứ tinh thu thu ram thiệt bóng ổn ram thiệt bóng ổn score nè bóng ổn và sân chỉ miền xoa xoa sợi sai cứ score thu nâng miên ram bỏ tay và bóng ổn cứ thả nắng khay bóng ổn strum tại thu bỏ miệt mà này bóng ổn nè thu bỏ miệt thế nhưng cô ở chế độ người ta mà con phải nhớ cứ prai cả đàn đi bóng ổn nhé cả đất cả trọp cả bóng chân thu ấy cứ prai cả đàn đi nhé sang thảo kỳ cứ chuẩn luôn làm bốn sinh lực được liền thế nhưng cô lúc ta nên không chuẩn niệm không tiếc lúc chế độ người ta phải nhớ cứ xôm đại ấy khuôn tích bóng ổn nhé cầm bốn sinh lực này còn ta bóng ổn trọp bay đôi tới bóng ổn cầm bốn bay đôi một phay một phao sinh lực cứ bóng ổn lắc có ra tha người ta ai cái thang chuẩn đoán muốn nó đã chờ chờ nó đã bắt đông đông lại khu chiêng chuẩn đoán thì ta phải dừng đó bóng ổn tại tôi thì ta phải dừng và ta nhưng mình quay thế bóng ổn bàn tay xong bóng ổn xong đã rầm buôn của man của bạn này cầm phu na của bạn này ao ta chạy đất đánh nâng rầm buôn bóng ổn trong đã bay dần môn sần lật của bạn trong đã bay mỗi quân đường pi đông của bạn này bóng ổn đó ao ta chỉ đây rầm buôn áo chạy mau nơi sau làm buồn bóng ổn đặt của màn của bạn này tích tha tê bật đá ở người ta lục ta nấm mình ai mà chỉ đôi ta dương tê bóng ổn à lấy xua thà trên vị nhằm xua bóng ổn đấy bóng ổn sẽ ai chơi bàn ở phong bật đá trong tê hai nâng về song nơi trong vua ta bôi nè bóng ổn cột chìm nè bóng ổn lát có thà và có căn sát na và có thà ở thà và xong nơi vua cứ miền sở miền tiền đấy miền sở đọc rồi có ở cha miền sở phạm chẳng tử chắc có tha ai tha và xong cứ miền thôm chiêm miền nam miền nào có tiền bằng ổn cứ ổn ca miền nam miền nào dương cứ thôm chiêm cái xong tiền cứ cái hai tập rẻ ruộng được không tiền tiền bao dương cứ chiêm được kia tại miền rẻ ruộng được nòng nằm chân chỉ đôi chúng ta bao dương nó cứ không chiêng ở vậy thì ngọt nát bóng ổn tới đại cửa rốt qua thực bản và sân chỉ bóng ổn nâng cửa qua thực bản mà có thế cả rốt si cả rốt nơi là bóng ổn nâng nâng mình lãng hơi có mình tha mình cho của bán tha mình lãng của bán là nơi tỏ đái nữa chứ nam na của bán nâng chứ nam na của bán nâng nơi bán nâng là hôn nha vì ai cũng lãng tích rất là chọn được vinh cho đàn rất là chọn tình và tam ca của một con thực bản bóng ổn nát bóng ổn tích rưu cho đàn bóng ổn tới đại chung con với chung nằm nát chung nằm ai chỉ thứ ngày cho làm chân ai cho làm khmer chủng bên này tất ai tập bóng thông thông bóng ai chun con tình tôi tập bóng ổn mình ban thơ sờ lọ bài tập y tế tại bóng ổn ai chun chỉ thạm việc ca chun con tình tôi làm bay con chun tập phượt bóng á ta sập thi và con chung thừa bay của bạn
kot tinh kot trong tinh là bọc hộp của man được bọc ôn khác tinh bài chơi nôm chuẩn đấy chun con của man được thơ bài tập chun con tích cực lọ để bọc ôn từ ngày phía trái từ ngày trôi sinh năm khmer đang chung bẩn bọc ôn được có ngày để bọc hùng thông là bọc từ phi đi chứ khmer giờ nữa từ những ngày thứ ba mình ta phía trái bọc ôn khác nó có mà sinh năm chun con mà đo được vì đó nó chun tam là tập hiệp bọc ôn nó mình mệt thang ឆ្នាំនឹងយើងអត់លុយហើយយើងអត់ជូនកតឬក៏មានលុយច្រើនជូនតាមអូបងនោះមានជូន 1,000 ឬក៏ជូន 10,000 ជូន 100 200 ហើយបងអូនជូនតាមទៅអត់ទេបងអូនណាជូនតាមលទ្ធភាពមិនមែនខំយើងទេឪពុកម្ដាយមិនមែនចង់បានលុយពីបងប្អូនទេបងប្អូនណាគឺទៅតាមលទ្ធភាពបងប្អូនហើយលុយដែលគាត់យកបានហ្នឹងគឺគាត់មិនយកទៅណាទេបងប្អូនគាត់យកទៅធ្វើបន់ហើយគាត់មិនទឹះជូនបងប្អូនវិញទេណាជូនកសលផលបនទៅបងប្អូនវិញហើយអ្វីដែលគាត់ជូនពោហ្នឹងគឺពេលដែលគាត់ទទួលពីយើងគាត់តែងតែជូនពោអញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់ជូនពោណាយើងត្រូវតែគោរពប្រតិបត្តិគាត់ណាសូមគាត់ដាក់គាត់អញ្ជើញគាត់នៅខែខាងលើត្រង់ណាក៏បានណាឲ្យតែទៅលើយើងណាបងប្អូននៅលើក្រេក៏បានលើក៏អីក៏បានឬក៏ក្រាកំរាឲ្យគាត់អង្គុយក៏បានដែរហើយកូនចៅទាំងអស់គោរពបត់ជើងជូនគាត់ទៅបងប្អូនណាសូមមុននឹងជូនគាត់សូមបងប្អូនគោរព3ដងណាបងប្អូនអង្គុយសំពះគាត់3ដងហើយចាំបងប្អូនជូនណាអ្វីក៏បានដែរទាំងផ្លែឈើបាយទឹកនំចំណីទាំងថវិកាក៏ដោយបងប្អូនណាគឺមិនមែនទៅដល់ហត់ជូនគាត់ទេបងប្អូនទៅតែគោរពអង្គុយបត់ជើងហើយគោរពគាត់3ដងណាគោរពគាត់បាត់គាត់3បងណាមិនបានក្រាបក្រាបដល់បាត់ជើងគាត់ប៉ុន្តែគោរពធម្មតាទៅបានដែរសូមឲ្យសូមឲ្យ3ដងហើយចាំយើងជូនគាត់ណាជូនគាត់ដៃពីរទៅបើសិនជាមានគ្រួសារបងប្អូនប្រពន្ធសូមកាន់ដៃនេះជូនគាត់ទៅណាបងប្អូនគឺជាការគោរពប្រតិបត្តិគាត់ណាតិចឬច្រើនក៏បងប្អូនអាចតាមលទ្ធភាពគ្រួសារបងដល់ដុល្លារ10000 20000តាមលទ្ធភាពបងប្អូនមិនមែនថាតម្រូវឲ្យអូឆ្នាំនេះដាក់10000ឬក៏ដាក់100 1000ឲ្យគាត់ទេអត់ទេมันមានថវិកាជូនគាត់ឬក៏មានផ្លែឈើជូនគាត់ក៏បានណាបងប្អូនណាឬក៏ចូលឆ្នាំចិនហ្នឹងយើងអាចទិញនំចំណីជូនគាត់យកទៅសែនតែមិនមែនយកទៅដល់ដាក់ណាឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនទិញរបស់ជិះអញ្ចឹងណាឬក៏ទិញផ្លែឈើទៅដល់ម៉ាក់អើយខ្ញុំទិញអានេះមកជូនម៉ាក់ឯងសែនគប់ចោលអញ្ចឹងគឺបើសិនជាគ្រួសារខ្លះគាត់អត់ចូលទេបងប្អូនណាមិនមែនថាគាត់វាយរឹកទេបងប្អូនគឺគាត់ធ្វើឲ្យបងប្អូនដឹងណាដឹងថ្ងៃក្រោយទៅចេះគោរពប្រតិបត្តិបើថ្ងៃក្រោយទៅបងប្អូនខ្ញុំនិយាយបងវិញបើសិនជាកូនរបស់បងប្អូនធ្វើអញ្ចឹងតែបងប្អូនតើធ្វើយ៉ាងម៉េចអារម្មណ៍ថាអារម្មណ៍របស់ខ្លួនយ៉ាងម៉េចនេះម៉ែយក1000ឬក៏យក500ដុល្លារទៅណាទៅទៅហើយបងប្អូនយកអត់ជួនកាលយកមកហែកចោលលេងទៅក៏មានឬក៏យកទៅដែរប៉ុន្តែទុកបង្កល់ឲ្យកូននឹងវិញអត់យកទៅធ្វើអីទេព្រោះបានមកដោយមិនបានដោយធម៌ណាបងប្អូនអញ្ចឹងយើងទិញរបស់របរក៏ដោយណាទិញរបស់សែនក៏ទិញផ្លែឈើទិញនំចំណីឬលុយកាក់ក៏ដោយសូមគោរពប្រតិបត្តិគាត់ហើយចាំជូនគាត់ណាបងប្អូនទិញរបស់ក៏ដោយណាទិញអញ្ចឹងចាំអាជឿក្នុងវាយសការៈចូលឆ្នាំអញ្ចឹងណាទិញហើយសូមបត់ជើងក្រាបសំពះគាត់ហើយជូនគាត់ណាបងប្អូនគាត់យកទៅធ្វើអីធ្វើចោះពួកយើងជូនដល់គាត់ហើយតែជូនដោយធម៌ណាបងប្អូនហើយមិញខ្ញុំនិយាយពីពាក់ព័ន្ធនឹងកងម៉ាជើងសែនដោត5សរសៃចុះកងចដូនចតាយើងដាក់ប្រមាណសរសៃបងប្អូនគឺ3សរសៃបងប្អូនតែ3សរសៃទេហើយការសែននោះបងប្អូននៅពេលដែលបងប្អូនសែនណាទឹកតែបងប្អូនចាក់3ដងទាំងស្រាសទាំងទឹកតែគឺចាក់3ដងណាបងប្អូនចាក់លើកទី1នៅពេលដែលបងប្អូនអុចធូបដំបូងគឺចាក់ជូនគាត់ពិសាមុននឹងគាត់ទទួលដង្វាយរបស់យើងមានមហូបមានបាយសម្រាប់ណាបងប្អូនចាក់លើកទី2នៅពេលដែលធូបរបស់យើងដិតបានបន្តិចណាគាត់ហូបបានបន្តិចហើយយើងចាក់ជូនគាត់ទៀតពេលខ្លះគាត់ឧទាហរណ៍ណាបងប្អូនយើងហូបបាយទៅអួរហ្នឹងយើងអាចប្រាញ៉ាំទឹកទៀតជិះយើងកាគាត់ហូបអស់ទៅយើងដាក់ថែមហើយចាក់លើកទី3គឺជាចាក់ទឹកមកហើយណាបងប្អូនចាក់3ដងចំនួន3ដងបងប្អូនណាចាក់3ដងហ្នឹងគឺចាក់ឲ្យពេញតែម្ដងបងប្អូនគឺចាក់ឲ្យពេញគឺសម្រាប់ថាគាត់ហូបឆ្អែតហ្នឹងគឺលែងអីទាំងអស់ហើយណាបងប្អូនហើយគឺយើងអាចសុំលៀបសុំជ័យនំចំណីទាំងអស់ហ្នឹងគឺយកមកហូបបានហើយអ្វីដែលមានផ្លែឈើនំចំណីហ្នឹងគឺសិតតែជារបស់ឡើងទាំងអស់បងប្អូនណាមិនមែនចាំតែនំឡើងទេបងប្អូនក្រូចក៏ឡើងផ្លែឈើហូបបាយនំចំណីគឺឡើងទាំងអស់នៅថ្ងៃសែនហ្នឹងបងប្អូនឲ្យតែបងប្អូនគោរពប្រតិបត្តិគាត់ឲ្យបានគ្រប់ជួយគឺឡើងទាំងអស់
hay chong mình chong cứ dương ớt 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 như vậy thế cứ chong mình chong nữa bỏ bón giống như vậy thôi ở quay để sàn trong khay nó cứ lăn được không mình đùng rơi thang đùng bá ấy mà lỡ nôm lỡ mà lỡ nó ở trên tiền thấy ca sàn bỏ bón trời cực tại đó nôm lỡ tôi đã đặt được một kỷ nằng nôm lỡ đùng bá ấy nó cứ nằng một kỷ vậy luôn tới cứ nôm tôi đã lỡ một kỷ nằng lỡ một kỷ hay nè thì là chạy nằng ở nằm cà phi hay miền ở mà hô mà hán to to thì mà hãy play chơi nôm nấy cứ được thẳng cao thì bóng ổn cứ ở sai thì bóng ổn chỉ là bóng ổn như là sai thì bắt bóng ai là sai thì cứ cho nó bóng ổn thì mới biết với các con nâng ca ở chơi còn cho một cao nữa bóng ổn bóng ổn không khác con miền miền chế độ người ta bao nhiêu nó còn mà bao nhiêu nó thẳng lơ nó bóng ổn bóng ổn khác con ở chơi cho cao thế con tập tập hay bóng ổn khác mà nâng cao ở thu con bay thì thứ cả lò muối anh chơi có cho cầu anh nắng ọt tê bóng ổn nhưng họ recommend tê bóng ổn số đất thu bây giờ say anh chơi có cho cầu bóng ổn bóng ổn đã có được hàng lơ bên và tai bóng ổn môn nâng sàn rê như vậy muối số đất thu anh chơi có cho màu thay sàn cho chân nắng cứ ai có được hàng cầu mình ổn đi mất bóng ổn hay bóng ổn đất tới có lò ở đây bóng ổn mình bài từng tư anh chơi đặt hàng lơ hay bài giờ nói hàng cầu đây cứ đặt cà cần tê hay đặt thòng đá trong máu bóng ổn chơi có cho màu cầu mà dương lơ đang ở sang thảo kim ở cha nơi dương mất sông tổ sang thảo kim này dương đâu ngày xài em coi xem thu nữa cứ dương mà đã mau bóng ổn hay bóng ổn bóng ngày cầu đó là sang thảo kim cơ để tỏ kim nữa bóng ổn đã cũng muốn là hai bóng ổn đấy cứ nam cầu còn to tiết bóng ổn cầm đầu nó bóng ổn cầm đầu ấy cứ bóng ổn hai mà muốn sẽ là tiết nó bóng ổn cộng đầu cứ bóng ổn thèm đây bóng ổn thắt cơ đầu đấu cả đầu cho ở bài nhà tên bóng ổn đấy và tay và chân nam nó đã cầm bốn sợi lắc chân nam roi đã cầm bảy nọ sợi lắc cái chân mao nè ok toán pro ở chân sai khác cứ kẹt ở giường đầu thế cứ đã là hô cô ấy mất cô là hô cầm bốn là hô mất bóng ổn đấy ở con trai được không tháng bom ôn nằng cho bán trang nằng ca và cho lớp nhóm của đội chơi ca chạy đồng đây được bọc phía sau cả bom nằng từng liên từng nọ bom ôn phải trần đó bom ôn và ở con sự không tha chui subscribe rồi chui share học liền là bảy bàn giờ đi chụp ra rồi chỉ ở tour bàn liên chơi học liền đó bom ôn sôm chun học liền smile liền học bom ôn đấy thấy biết ok rồi bom ôn nhóm nằng một hai cả bom nằng chị nam lại chong rứa co là việc cắt chong á bóng ổn xong toàn đan ở phía hay cắt chong được ngày ná tại chị nam ná chong là bóng ổn và Kong Si Fa Chai 新年快乐 bye bye